Jean-Philippe Cañete. Way klase kay Bagyo. Atul. Ja. Tudloan di ka. Gata pa. Mao gani. Tudloan di ka og kana mga ngan sa mga tao. Tahu. Oh, tao ka kalitok na tao. Ate. Ja. A. Ah. Te. Te. Ate. Te. Ko. Oh. Ya. Ta. Koya. Ta. Manoy. Aduh. Tarong dyan. Ah. Ko. Yo. Ko. Yo. Kaya ako baba. Ko. Ko. Ya. Ta. Kuya. Ya. Lo. Lu. Lo. Lo. Ito. Tarong nga ba? Lo. Pagklaron mo eh. Mao naman ka. Lo. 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 Lola. Lula. Usa. Sino sabay? Usa. Lola. Tiyo. Tiyo. Sabi na tao. Tagsa, sir, T. Sa. Ti. Te. Ay ba mo bakit? Ito ang tarong. Magtarong dyan. Te. Tis. Tis. Magtarong ma. Te. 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 Ah. Te. Te ha. Te. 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 Di taas ba kagdila nga hindi mo kalitok. Ti. O nga ti. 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 Ana. Yo. Yo. Ala yo. Lu. Yo. Lu. Tiyo. Tu. Usa. Klaro yung tuduan eh. Usa. Duksyo. Ti. Usa. Ate. Te. Isa do. Ada te. Ah, te. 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 Tiya. Ta. Tiya. Ta. Hindi ka nito kong ti. Lo. Lo. Nila. Ye. Lo. Du. La. Ta. Lola. Tu. Uy, klaro ni mo. Usa. Sunda lang ko, be. Sunda. Ilong. Okay. Sunda ko, sunda. Ano ba? Ano, sunda ko. Ilong. Baba. Ta. Baba na. Matam na. Ara, baba, oh. Oh. Ilong. Dunggan. Ada. Dunggan na ni. Ah, dunggan, oh. Ano, oh. Ilong. Baba. Apa? Asan yung baba? Oh, yan lang. Ilong. Mata. Ada. Mata din eh. Asa yung mata? Mata, asa mata? Oh, mo na mata, di ba? Imakdo ah. Okay. Ilong. Liog. Ada. Liog. Ibo liog ba? Asa liog? Liog. Ada. Liog. Ada. Oh, liog ko. Oh, mo na liog. Okay. Balik. Buhay makdo, basta hindi ka kasunod. Ilong. Dunggan. Ada. Asa yung dunggan? Dunggan? Dunggan nila. Duwam lang kung dunggan. Klaro na kaya. Ay. Dunggan. Ay, dunggan mo naman din eh. Yawa din mo takay. Dunggan.